Panipat Junction ami first time lilonge de ecche. Belo iyan olode Panipat Junction-ot bare, iyan Panipat tomar poccho bol history book-ot Battle of Panipat de Haryanat. Iyan ene auto-t gurinei jangor mui mo mejot. Biju te mui. Bahut bir bar sangadik, uguredi otte flyover olode highway obode aini uguredi jabo udi. Indi gari gora bahut, te idu manuchun hodok bir. Undi jade se puro bir bir. Ecche Panipadot first night mor. Company guest house-ot ecchong. Iye so ekki. Ekko sigon room, toilet baredi bhat tat heyong. Ene gome jeme ecche. Ille aro bile judo room dibak more. Hare Krishna, Prabhupada Sri Radhe, Hare Govinda. Iyan olode Panipat Toll Plaza, undi Chandigarh jannoi, indi olode Delhi jannoi. Mui iyot boi agonge, ode mo somajje bo, te age ke ekko mall-ot jeyonge ekka berei se oi. Panipat. Panipat-ottun ikkunu Delhi jebong jeben. Belok Punjab Roadways bus-ot bujinei ekdom jangoloi ikkunu ekdom mujungedi bujjonge puroni. 140 tenga lone bhara. Delhi de jinissan gom lage de ai mane mor specially se mane indi biret pot so, biret pot highway sanye tar poredi doittedi gaj bajagan fresh, te iyani gom lage de ai. Except jani Delhi pollution no thele bari gom lage, tar poredi huddur gele mane ju gol chokkere je ei area bo. Tar mane India Gate, Supreme Court, iyani mane area bo sangadik Connaught Place bari dol. Gom lage. Iyot ikko de gol chokkor so tumi. Ubani olode city bus. Sero hittedi guribo mane pottani. O, ubot do Buddho murti. Oi so Buddho murti. Buddho murti do dun sindi. Ei duri gurer pariyani. Oh, oh. Indi nili gelong ami. Tui bana mor duniye, goda Olode park Connaught Place-ot, te ene olode hi hoide, Connaught Place building ani iyani circle aide dibe. Thik age.